ជាបឋមខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធិរាធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពនិងជាទីសក្ការៈសូមគោរពឯកឧត្តមវង្សត្រីវិសុទ្ធឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីប្រចាំការជាទីគោរពដល់ខ្ពង់ខ្ពស់សូមគោរពឯកឧត្តមបណ្ឌិតសុភាចារ្យលោកជំទាវនិងបងប្អូននិស្សិតទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានជាបឋមតាំងនាមអធិការដឹកនាំ នឹងមន្ត្រីរាជការនៃរដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជាសូមគោរពថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅនិងសូមថ្លែងអំណរគុណស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្តៅបំផុតចំពោះឯកឧត្តមវង្សត្រីវិសុទ្ធឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រចាំការនិងរដ្ឋមន្ត្រីទទួលបន្ទុកទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីដែលបានឆ្លៀតពេលវេលាដ៏មមាញឹកអញ្ជើញជាអធិបតីដល់ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតក្នុងពិធីប្រកាសឲ្យប្រើប្រាស់វចនានុក្រមខ្មែរឆ្នាំ2027បោះពុំសៀវភៅត
ដល់ទំនៀនដល់ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតរបស់អាយដាមឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រចាំការនាពេលនេះគឺពិតជាមានអត្ថន័យប្រវត្តិសាស្ត្រនិងការផ្ដល់នូវកម្លាំងចិត្តដល់ធំធេងនិងបណ្ដុះបណ្ដាលឆន្ទៈដល់មុមមុតស្រួចស្រាវថែមទៀតដល់មន្ត្រីរាជការរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាឲ្យបំពេញនូវបេសកកម្មស្រាវជ្រាវដើម្បីជាធាតចូលជូនរដ្ឋាភិបាលនិងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធឆ្លៀតឱកាស ដល់ថ្លៃថ្លានេះខ្ញុំបាទសូមគោរពអនុញ្ញាតធ្វើរបាយការណ៍ឯកឧត្តមឧបនាយករដ្ឋប្រចាំការឯកឧត្តមឧបនាយករដ្ឋប្រចាំការនិងអង្គពិធីទាំងមូលអំពីប្រវត្តិនិងសកម្មភាពការងារសង្ខេបរបស់រាជមន្ត្រីសភាកម្ពុជានិងក្រុមប្រឹក្សាជាតិភាសាខ្មែរនៃរាជមន្ត្រីសភាកម្ពុជាដូចខាងក្រោមនេះពីសមិទ្ធផលរបស់ក្រុមប្រឹក្សាជាតិភាសាខ្មែរនៃរាជមន្ត្រីសភាកម្ពុជាក្នុងរយៈពេល 5 ឆ្នាំចុងក្រោយក្រមព្រឹក្សាជាតិភាសាខ្មែរនៃរាជមន្ត្រីសភាកម្ពុជាបានបង្កើតឡើងតាមព្រះរាជក្រឹត្យលេខ 06/0/0កត/ស/11/6/6/ចុះថ្ងៃទី 20ខែមិថុនាឆ្នាំ2016អំពីការពិនិត្យនិងអនុម័តពាក្យនិងការបង្កើតពាក្យក្រមព្រឹក្សាជាតិភាសាខ្មែរពិនិត្យនិងអនុម័តពាក្យរួមមានចំនួនសរុប 20,273 ពាក្យនិងនៅសល់ 14,313 ពាក្យនិងកំពុងអនុម័តក្រមព្រឹក្សាជាតិភាសាខ្មែរពិនិត្យសម្រេចនៅពាក្យស្នើសុំរបស់ស្ថាប័ននានាចំនួន 90 ពាក្យការបោះពុម្ពផ្សាយក្រមព្រឹក្សាជាតិភាសាខ្មែរបានប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិលេខ 4-9 គឺមាន 12 លេខ សន្តានុក្រមចំនួន 8 គឺសន្តានុក្រមភូមិវិទ្យានិងប្រវត្តិវិទ្យា សន្តានុក្រមសេដ្ឋកិច្ចនិងសន្តានុក្រមវិជ្ជាសាស្ត្រ សន្តានុក្រមទស្សនវិជ្ជា សន្តានុក្រមអក្សរសិល្ប៍ សន្តានុក្រមគីមីវិទ្យា រូបវិទ្យា សន្តានុក្រមភាសាវិទ្យា សន្តានុក្រមកសិកម្មនិងវិជ្ជាសាស្ត្រនយោបាយការទូត សៀវភៅវេយ្យាករណ៍ភាសាខ្មែរឆ្នាំ 2018 សៀវភៅគោលនយោបាយ ជាតិស្ដីអំពីភាសាខ្មែរដែលត្រូវទទួលបានឯកភាពពីគណៈរដ្ឋមន្ត្រីក្នុងសម័យប្រជុំលើកទី 2 នៅខែសីហាឆ្នាំ 2019 សៀវភៅវចនានុក្រមខ្មែរ 2022 គោការធ្វើ Digital នីយកម្ម បានបង្កើតនឹងមូលទិន្នន័យបច្ចេកទេសដែលបានអនុម័តរួចហើយបានបង្កើតកម្មវិធីសន្តានុក្រមបច្ចេកទេសខ្មែរ កម្មវិធីវចនានុក្រមឆ្នាំ 2022 ប្រើប្រាស់ទូរស័ព្ទដៃនិងកុំព្យូទ័រ និងកម្មវិធីប្រើប្រាស់ភាសាខ្មែរនៅរូបសញ្ញាការកំណែស្លាកនិងផ្សព្វផ្សាយ ខ. សេចក្តីព្រៀងអនុក្រឹត្យស្តីអំពីការត្រួតពិនិត្យនិងប្រើប្រាស់ភាសាខ្មែរនៅលើរូបសញ្ញា បានដាក់ឆ្លងតាមនីតិវិធីទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីនៅឆ្នាំ 2020 ខកខានដំណើរការដោយសារបញ្ហា COVID-19 ង. កម្មវិធីភាសាខ្មែរការកែឯកសារនានា ទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីចំនួន 15,162 ទំព័រការចូលរួមប្រជុំនានាពីទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីចំនួន 347 ដងនឹងលើក 2 អំពីរាជមន្ត្រីសភាកម្ពុជារាជមន្ត្រីសភាកម្ពុជាបានបង្កើតឡើងនិងមានដំណើរការចាប់ពីថ្ងៃទី 27 ខែធ្នូឆ្នាំ 1999 ហើយត្រូវបានរាជរដ្ឋាភិបាលចាត់ទុកជាធនធានគារខួរក្បាលរបស់ជាតិ
đòi sát tháp ban đi ba pro bộ phạm được bao nhiêu quan chỉ cha rùa đầm bay cang nghe không bị say sao chiều vì chia xa chiều muối đi rìu nước phía campuchia ban châu rùm trong này giang sa cam không cả bắt đầu bắt đầu thôn thiên một nụ robot chiết phong đài robot bắt đầu về bắt chấp ban đi rìu nước phía cam ban cho cắt cả đập nón chùm nón bay rùa cứ muối cứ ai đầm sồn sầm nắng một đất phía sồn sầm nắng lục chùm tiêu một đất lục thì đá nâng rùa nhom bạt khả đập nón tiếng bay rùa ban co sang nơi sớm tiệp phao bắn to vinh như chi bắn to bắn to tiếng hết tha ra chân sầm phong quân được phiêu càng nghĩa kết xa được phiêu robot sát tháp bản còn ông riyak pil mà phải chân một ní rít một phía campuchia ban sắc xa sao chiêu phải rock thiết châu giang chân chun đòn rít rát tháp bị bao cô đôi chỉ sát tháp bản bẹp phòn rít một phía campuchia ban bằng cách kết xa bờ bát ca chỉ mui sát tháp bản sao chiêu nâng co sang nâng sạc con chia lại chiết nâng on trả chiết chiết nâng on trả chiết bản to rumian asean nâng asia pacific đôi chỉ Japan, South Korea, America, Alemang, Russia, Ukraine, Bangladesh, Belarus, Poland, Italy, Chiadam. Còn long mọc có đôi nhiệm viên bạch cho bọn ní, rít mình sẽ phía cam chia tay tù tù bán ca dốc chất tốc đạc đặc phương phố bóng phót rồi bỏ bỏ mốc đi đọt thạp bị bà Campuchia. Chạy xa đánh, nửa trong trăm phí bọn đọc bóng phơl, chùm nông đáy đọc bí xe phí xa rồi bỏ xâm đạch đầy chú. Bạn có đó là kia mùi khăn ông đại miên bà mạng chia đọc liền đô la đại xâm đạch bà sức từ niêm chung mô tha à kia khai mạng vị tù. Cứ chi à kia đại dương cầm phung tay bà rốc vị thi nghiệp rực ni đại bán co sang lang đói crom ca nghe vi sạc cam rô bò ai đóng khen xa mệt. Trong này à kia mùi khăn ông tiết bàn tổ tuôn ca ô bà thông đọc công phu phi xâm đạch à kia xa nạp ở đây để chú bần đất xa phía cha hôn xa anh tam ra dạ nẹ ốc nhà phong kiều xài bịa bích robot xâm đạch ở kẹt xin áp đây để chú bật đất sập hi cha hôn xài đàm thân áo mũi đàm trời pra ở ọc lạc tập hiệp bịa bích ni thua ở khí nhóm nâng dọc mọc bì chà rà hơi ăn vọt rô hốt mọc đó bìl bạch cho bọn ni rìm đất sập hi Campuchia bán ăn vọt rô cho mất chàng ni bà khí miên ca lực chắc chật bì khá đặc nòm cổng phú tên nút rít mà được sắp hiệp Campuchia mình ai thưa đồng nào đó chúng mình bàn lời dường nâng bàn to đồng nào tư mốc đám bây chói tốp từ nâng tựa ca rít trong ra nâng bọc bà tiết chiết có đôi chí ca vị vót được không đồng bọn nâng nơi bị phục lộp ai đóm ổ bạc nâng dụ rộp trời bị trăm ca chỉ tì cổ rộp đọc phung phu ai đóm lục chùm tiêu ở lúc chiêu kết dụ tiếng ơ chỉ tì cổ rộp nâng chỉ tì rộp án còn lòng mốc đòi bàn ca khom tố đọc phung phu vì xâm đánh ác kẹt xin áp ở đây đại chú bần đất sập phía cha hôn sán nâng ai đóm à kẹt bần đất sập phía cha ôn quân mì rọt rít bần đất sập phía Campuchia ban sắc xa nâng ca chính châm cô tức đó chia cùng rung xạ là bóng nữ ưu xuyên rít bần đất sập phía Campuchia để chú sai được xây thấp đại ban nôm cô tức đó bụi bì bật tê đàn nà mạng tam là dạ bật tê thay hay rít bần đất sập phía Campuchia ban xã hạ ca chỉ mùi xã hạ công văn nam dân bật tê thay không ca chui lực hai nà ca bật chạy kết tê hay nâng ban áp hệ rẽ sắt cọ bay nâng ca chính châm phục về chiêm chia đàm rít mà đất sập phía Campuchia miền cầm rong cai chân này phải lật tập hào tập đọc cô ở tư chia phải phao chỉ trang phải hết đôi chia tập đọc cô chú bi bơ cheese chia đàm rồi bị bàn sạc xa không cạn này bờ sân chỉ chụp chảy rít mà đất sập phía Campuchia nâng bác từ nia kia cô đang bay chạy đó cạn sĩ co chỉ chấm hơi rít mà đất sập phía đang promoting tập đọc cô bị phải chia chun dục mà cai chân này đang bay cắt bàn thoi cả non châu phải lật tập hào trên phi tập đọc cô chôn vào Campuchia chúng hiện tìm mối liên đới Campuchia bàn xạ là bong chỉnh châm nơi không sóc chép khai phá vì hia đại bạch chi chun thoát tại rộ có một rộ bò chỉnh châm chỉ vật đòi cặp bạch chứ bánh sạt tam dạ cầm rung đi bạch chi cả sẽ có bán đô một rộ bò một cặp bị cặp bạch chứ bị bánh sạt nghiệm một chui đam chờ u xiên đam smile có đôi chìa rất đỏ cổ khai phá vì các bệnh thư mọc rộ bò thầm bấy ní hơi ưu xuyên miễn tự đại áp hệ rạc bệnh thư nâng vạp bạc thoa đảm bấy ai khai từ chi ưu xuyên tư xí cho bạc rị than nếp về kháng mộc ní tu sản ác viên say rộ bò rìm nâng phía cam chia krom ká đặc nòm rộ bọc trong bát cư tư sở đây sạp chọp nâng an vọt chọp đòi lợi tập hòl nâng chọn chọp đòi krom sạ lạ thoa nây vị chia chi vẹn chi tí bân chọp trong xôm cổ rúc ai đâm nếu dụ ra một tay bà chạm ca, xôm từ tu ban nơi sốc hợp hiếp bò rì bố, cầm lắng khăn khá, bà nhà viêng vây,
អាយុយឺនយូរដើម្បីរួមចំណែកជាមួយប្រមុខរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្នុងការដឹកនាំសង្គមកម្ពុជាទទួលបាននូវការអភិវឌ្ឍន៍ឲ្យកាន់តែភិនឡើងនិងវិបលភាពឲ្យកាន់តែសម្បូរសប្បាយរុងរឿងជាមួយនឹងកិច្ចសន្យាភាពជាតិដ៏ត្រដែតនៅលើឆាកអន្តរជាតិរហូតតទៅខ្ញុំព្រះករុណាខ្ញុំបាទសូមប្រគេនជូនពរឲ្យឯកឧត្តមលោកជំទាវទាំងអស់បានទទួលនូវសុខភាពល្អសេចក្តីស្រឡាញ់និងស្នាមញញឹមជោគជ័យនៅក្នុងការងារសូមគោរព